Ӟечбуресь, студиын Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт басьтыны быгато анай-атайтэк кылемъёс. Уксёлэн быдӟалаез 1 миллион 200 сюрс манет. 495 миллион манет уже кутыны чакламын туэ шаерысь сюрес вылын мынон-ветлонэз кышкытлыктэм карон понна. Кытчы кутӥське та уксё? Эстӥськон вакыт кутскиз элькунамы. Киясаос доры 10-тӥ куарусёнэ шуныт вуыны кутскиз. Вань-а шугъяськонъёс? Пиналлы юрттӥзы кузяен бызьылон стартэ пыриськемъёс. Татын люкам уксёен 7 аресъем пияшлы кылыны юрттӥсь тӥрлык басьтозы. Одӥг пол сётӥськись коньдонэн юрттэт басьтыны быгато анай-атайтэк кылемъёс. Уксёлэн быдӟалаез 1 миллион 200 сюрс манет. Сое кутыны луэ улонни басьтыны гинэ. Вераны кулэ, туннэ Удмуртиын 4 сюрслэсь ятыр сиротаос улонниоссы черодын сыло. Уксёен юрттэт ӵапак та черодэз кулэстыны кулэ. Сертификат рассчитывается по средней стоимости квадратного метра, которая устанавливается Министерством строительства Российской Федерации каждому субъекту на год, и из учёта квадратных метров. То есть расчётно мы берём на 27 квадратных метров, примерно получается в текущем году порядка 1 200 000 на сертификат. Туннэлы уксёен сертификат басьтыны куриськон гожтӥзы ини 70 пала сиротаос, но туэлы бюджетын чаклам уксёя со тырмоз 33 муртлы гинэ. Кунысь калыкез лыдъян-гожъян ортчоз 15-тӥ коньывуонысен 14-тӥ шуркынмонозь. Та нуналъёсты сое шараяз Росстат. Но кунлэн кыдёкысь но шуген сюрымон интывылъёсаз со та уж кыстӥськоз 20-тӥ толсурозь. Лыдъян-гожъян пӧртэм амалъёсъя мыноз. Котькудӥз мылкыд карись адями ачиз но семьяез сярысь иворез кун услугаосъя портал пыр гожтыса келяны быгатоз. Озьы ик ивор люкалозы МФЦ-осын. Со сяна, коркась корка ветлозы переписчикъёс но. Выжы калыкъёс понна валтӥсь юан: кинэн ассэ лыдъя адями? Со сярысь вераськон ӝутэмын вал Удмурт Кенешлэн Можгаын ортчем пумиськоназ. Йӧскалык политикая министр Лариса Буранова шараяз мийым лэсьтэм юалляськонъёсъя лыдпусъёсты. Соя ӟуч кылэз анай кылынызы лыдъяло 37 процентэз юалляськонэ пыриськемъёс. Удмурт анай кыл луэ 14 процентэзлы. Сомында ик билингвъёс. Ӵапак татысь рос-прос валэктон уж нуэмын луиз ке, перепись дыръя ватсаса потыны быгатоз удмуртъёслэн лыдзы. Бигер-удмурт, удмурт-ӟуч, удмурт-пор, всякий вань ситуация, соин ик пуктэ. Но одӥг нюанс вань отын. Росстат лыдъялоз нырысетӥ позицияез. Но даже мон со понна переживать уг кариськы. Собере тодосчиос сое учкозы. И собере полный картина сётозы ини. Кӧня билингвъёс, кӧня кык анай кылъёсын адямиос асьме дорын. Ватсалом на, берлоез перепись бере поттэм лыдпусъёсъя удмуртъёс шаерамы 410 сюрс пала лыдъямын. Со элькунысь вань улӥсьёсты басьтоно ке, 30 процентэз луэ. Шаерысь 20 школаос выльдонъя федерал реестре пыртэмын. Соос вуоно арын тупатэмын луозы. Со 20 дышетсконниос пӧлын Эгра каргуртысь кыкетӥ школа но. Туэ гудырикошконэ отчы Федерал Кенешлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Андрей Турчак вуылӥз. Ӵапак отын вераськон ӝутэмын вал улосъёсысь школаосты тупатъян сярысь. Нош огъя инфраструктураез азинтон понна ӵапак та валтӥсез вал калык программае вуэм ӵектонъёсын но. Улосъёслы федерал бюджетысь капчиятэм 3 процентъем кредит висъяськоз. Та вакыт таӵе уксёен Россиысь куинь улосъёс ужало ини: со Нижний Новгород, Мурманск но Москва. Нылпиосты пӧсь сиёнэн сюдонъя мониторинг азьланьтӥськоз котькуд улос вылын. Со ужез чакласа возёз Россиысь просвещения министерство. Удмуртиын дунтэк сисько нырысетӥ но ньылетӥ классъёсын дышетскисьёс, витетӥ но 11-тӥ классъёсысь, куанер улӥсь но трос нылпиё семьяосысь пиналъёс. Со сяна, сӧсыр нылпиосты но сюдон кун чотын. Котькуд ёросысь дышетонъя управление нылпи садъёсын но школаосын пиналъёсты сюдонэз нимысьтыз чакласа возе. Милям сайтын вань раздел «Питание». И вот соос отчы поттыло менюоссэс, кык арня утверждённый Роспотребнадзорысын, собере фотографиосты поттыло отчы сайтэ тоже, чтобы мед учкозы шуыса. Милям ещё тани каждый школаын разработать каремын положение о родительском контроле. Кызьы сисько, мар сиё, соос учко, обновляться каре уга сайтъёссы по питанию, мар сиё, соос фотографировать каро и выставлять каро тоже. Вотэсын Пушкинской картаосты вузан сярысь ялонъёс потӥзы. Соосты ӝыны дунын ӵекто картаослэн кузёоссы. Та ялонъёслы осконо ӧвӧл, пусъё юристъёс. Соос валэкто: вузкарисьёс административной кыл кутон улэ кыскемын луыны быгатозы. Нош Пушкин картаез басьтыны мылкыд карисьёс музей-театръёсы но дунтэк уз сюре, уксётэк но кылёзы. Уго карта нимысьтыз адямилы сётӥське, лулчеберет юртъёсы пырон понна картаен ӵош паспортэз но возьматоно луоз. 495 миллион манет уже кутыны чакламын туэ шаерысь сюрес вылын мынон-ветлонэз кышкытлыктэм карон понна. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Это и ограждение. Вы знаете, что это по 50 метров с каждой стороны. В первую очередь это делается там, где у нас находятся школы. Конечно же, это искусственные дорожные неровности. В этом году их будет установлено 40 штук. У нас ведутся работы по установке камер автоматической фото-видеофиксации. План на этот год у нас их 30 штук. И, безусловно, это освещение. Ярослав Семёнов озьы ик вераз, шаерысь сюрес вылын мынон-ветлонэз кышкытлыктэм карон вылысь 2019-тӥ арын 215 миллион манет висъямын вал, туэ кык пол луоногес. Та арын чаклам уксёез озьы ик арлы быдэ будэтыны тыршом, пусйиз кивалтӥсь. Эстӥськон вакыт кутскиз элькунамы. Нырысетӥосыз пӧлын куатетӥ куарусёнэ мерлыко юртъёсы шуныт вуиз Алнаш но Якшур-Бӧдья ёросъёсысь юртъёсы. Киясаос 10-тӥ куарусёнэ итӥськизы. Чакламъёсъя, туэ шуныт сётон мимлэсь вазьгес кутскиз. Ваньмыз дась Кияса ёросын, пыр-почгес вералоз Светлана Добрякова. Кияса школалэн технология урокъёслэн юртазы, мастерское, шуныт лыктэ ини. Котельной, кудӥз Киясаысь унозэ мерлыко юртъёсты шунтэ, ужаны кутскиз. Гужем ӵоже гумыосы омыр пыремын. Сое поттӥзы ке, трубаос рос-прос шуналозы. Ӟеч шуныт луэ. Милем яраське но, пиналъёслы но яраське. Кӧня градус возиське? Милям кӧня ке кезьытгес должно быть. СанПиНлы 18 градусов. Сомында ик луэ. Ну, сомында ик луэ. Куке 20 но луэ. Но проветривать постоянно кариськом. Та Киясаысь валтӥсь котельной. Со 2005-тӥ арысен чагыр эстӥськон вылын ужа. Сое гужем бере тыро-пыдо ужатон понна нырысь эскеро газлэн потон интыосыз медаз луэ шуыса, майтал шукыен. Та амал тужгес но оскымонэз луэ. Мукетыз та дырозь малпамын ӧвӧл на. Соборщик гумыосы ву лэзё, собере гинэ кнопкаез зӥбо но автоматика ваньзэ ачиз лэсьтэ ини. Али тани одӥг котёл ужа лэземын. Туж кезьыт луэ ке, если уг ке тырмы, кыктэтӥзэ лэзиськом. А кӧня татын котёлъёс? Татын куинь котёл центральноез. Кылем толалтэ кезьыт вал но, кӧнязэ? Ну, кыксэ лэзязы. Кыксэ сяна лэзе, куиньметӥез резервной кылле всегда со. Марысь мар луиз ке, чтоб со всегда исправном состоянии мед луоз. Выль сезонлы дасяськон эстӥськон вакыт йылпумъяськем бере ик кутске, пӧсьтолэзьысен. Туэ со уж ёросын огсыр мынӥз, нокыӵе авариос, бадӟым тӥяськон учыръёс ӧй вал. Проведены у нас капитальные ремонты водопроводных сетей, в том числе это деревня Кумырса, участок почти 1,8 километра. Также у нас были закуплены горелка и котёл в Ильдибаевскую котельную. На данный момент всё оборудование установлено. Ёрос центрысь сяна, гуртъёсын клубъёс, лыдӟиськонниос, музейёс, нылпи творчествоя юртъёс но кезьытъёсты пумитаны дась. Актъёсмы уже всё подписать каремын ни милям со учреждениосын, что дась к отопительному сезону. Отопительный сезон туэ вот кутскиз куазь кезьытъёсын 10 числоысен. Вазь-а со? Со вазь. Как обычно, кутскылэ примерно 15 сентября, как обычно, кутскылэ. А туэ куазь кезьыт кыллемен 10 числоысен кутскиз ни. Озьы Кияса ёросысь вань 20 котельнойёс ужаны кутскизы. Огъя 30 мерлыко юртъёсы но 20 пала трос квартираем улон коркаосы шуныт вуэ ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртия ярмаркаосты радъянъя но вузкарон интыослэн лыдзыя Приволжск федерал округын кыкетӥ луэ. Со сярысь вераз Элькун тӧро. Александр Бречалов вуылӥз одӥгаз тужгес но бадӟымаз ярмаркае. Ижкаре асьсэ ваньбуренызы вузкарыны шаермылэн пӧртэм ёросъёсысьтыз но каръёсысьтыз гуртоос вуылӥзы. Гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство вузкарон тӥрлык но интыос висъяз. Солы луыса гуртоос ватсам дунтэк вузкарыны быгатӥзы. Если учесть, что у нас очень непростое время, повышаются цены на необходимый минимальный набор продуктов питания, то, ну и, соответственно, президент на это обратил внимание. Очень важно предоставлять возможность, с одной стороны, продавцам, с другой стороны, потребителям покупать дешевле товар, чем в сетевых магазинах на полке. Оглом элькунамы 200 пала вузкарон интыос радъямын, нош со луонлык сётэ бадӟым вузкаронъёсын вожвылъяськыны пусъё ӧнерчиос. Озьы бере, вузъёслы дунъёс но огсыр возиськозы, уз будэ. 23 сюрс манет бичамын кузяин бызьылон стартъёсын. Таӵе ӟеч лэсьтон ужрад Ижкарын арлы быдэ ортче. Котькудаз уксё люкало ӧлексы пиналлы. Таяз радэ юрттэт мыноз 7 аресъем Тимофей Санниковлы. Пияш туж алама кылэ, соин сэрен шугъяськонъёс кылдо школаын ас ёзъёсыныз кусып тупатонын. Пияшлы люкам уксёен кылыны юрттӥсь тӥрлык басьтозы. Каждый год, несмотря на погоду, несмотря на условия, находятся участники, а мы ведь должны с вами понимать, что это не просто участники, это благотворители, это те люди, которые своим участием помогают маленьким детям. Поэтому я искренне благодарен всем тем, кто пришёл сегодня поддержать эти благотворительные забеги. Ну и, конечно, ещё больше благодарен тем людям, у которых доброе сердце, кто всё это организует. Туэ стартъёсы 60 улосчиосмы пыриськизы, соос пӧлын сӧсыръёслэн футбол но хоккей шудонъя командаослэн ёзчиоссы. Кузяин бызьылонъёсын артэ ортчизы мукет ӵошатсконъёс капчи атлетикая. Ижкарын радъяськиз «Динамовская миля» огъяроссия вожвылъяськон. Ӵошатсконъёсы 1100 адями пыриськиз, со спортсменъёс но, спортэн эшъяськисьёс но. Соин но бырйыны луонлык вал. Бызьыны луиз 200 метрысен 21 иськемозь. Туэ Ижкарын ортчем ӵошатсконъёсын тямыс улосъёсысь спортсменъёс кужымзэс мертазы. Укмыс нимаз кырӟасьёс но ансамбльёс ивортӥзы та дырлы «Элькуновидение» суперфинал конкурсэ пыриськыны мылкыд каремзы сярысь. Ужрад ортчоз Ижкарын 17-тӥ коньывуонэ. Тодады вайтом, таяз радэ вожвылъяськонэ «Элькуновидениын» пӧртэм аръёсы нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ интыосы потам кырӟасьёс пыриськозы. Балезино ёросысь Надежда Сидорова аслыз суперфиналэ сюрес усьтӥз 2019-тӥ арын. Соку со инкуазьлэн куараез уженыз куинетӥ интые потӥз. Кырӟанэз бесерман крезь но пыртэмын вал. Соин ик со вань мукет конкурс ужъёс пӧлысь висъяськиз. Суперфиналын но ас калык гуръёсызлэсь уг куштӥськы, шуэ Надежда Сидорова. Монэ тодо Удмуртиын, районын, шуо, бесерман ныллэсь кадь. И мон выжые азьын но сыӵе миссия. Кыл кутон кадь бен со, и соин ик бесерман культуралэсь палэнскеме уг поты, и таяз луоз кыллёсыз муресь, и бесерман жилкаез всё равно отын должен луоно. Со бордын как раз и уж мынэ. Та арня вискын Ижкарысь суредан искусствоосъя элькун музейын Удмуртиысь калык суредасьлэн Пётр Ёлкинлэн ужъёсыныз адӟытон усьтӥськоз. Выставкаысь пӧртэм аръёсты быдэстэм но тужгес но яркыт пӧрмем ужъёссэ адӟыны луоз. Солэн суредъёсаз удмурт инкуазьлэн шыпыт чеберлыкез, губиен но емышен узыр нюлэсъёс, лыс но турын куараен набз но омыр. Пусйымон, Пётр Ёлкинлэн суредъёсаз биняськемын сям-йылолъёс, быгатонлык но лул-сюлэм дунне. Адӟытон художниклэн 75 арес тырмонэзлы сӥземын. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна туннэ удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ни ик дышем дыре. Ӟеч луэ.